My people, KO family and her younger sister don come out to debunk some lie wey Likiliki Totororo Vera dey talk about them. So, as I come across am, my people, now I say make I bring am come for una, make una listen. This girl here na KO family younger sister. Una dey feel me? So, Vera dey talk a lot of things concerning these people, wetin no be truth. And sometimes if me dey watch am, go say, "Ozuona kebere ozubu, ozubu norokwo, bona kebere baba." My people, you know say this marriage, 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 say no be real. When Vera dey always dey talk, sometimes I dey look am like ozuo, because me don tire of that ozuo. Okay, so to even talk to her, e come be like somehow to me, because only Nigeria, when e Nigeria, you fit do marriage for there, you come submit the marriage certificates. They will come give you their marriage certificate from any country where you dey live. So Vera dey come out dey talk say Italian marriage wey KO family go do, no be real, no be this, no be that. Wait oh, who Vera dey motivate and who dey call Vera for advice? Oh, come here. They really say Poppy get followers, Ozuo get followers, everybody get followers. As me when you see the kolo, all of us get followers. Ew! My people, make una no dey listen to Vera. Vera no know anything. Only wetin she dey know. That class of get belle of twins, na go your good for Vera. Na wetin your good for am when you go dey teach na be that, because Vera good for how to born, how to born, how to, for if you know say you go labor, how to do, if you wan get, if pikin wan come, how to do. She get experience. Woman wey fit get 12 children for four people. Her tell me say she no be good lecturer. As me dey so, na I get where I for specialize for. You know say my own na single mother, those are or abadabidi men wey e no get use. Na dem me know how to disgwangwan. You know say everybody get their qualification. You understand? So Vera, go teach your people how to born, no be how to talk, because you no get experience. My people, as I come across am now, I say make I bring am for una, make una listen from the right source with some proof. After watching, please share and like. Bye bye. They say now he take go there, oh, after for see am. See his sister now dey regret. If you look his sister very well, you will know that maybe sister is not happy. Try yourself. Go try yourself. So now make anything you know you are doing, say that thing for side, anything you know. How many times? I want one day. No, no. Ladies and gentlemen, because they want help you, na lie, oh. Guys, come on in, come on in. I dey find where if you talk about it. Yes, I see it, I've heard it. May beg and go. For me, this boy, because they make am. As we beg, she say this boy don dey spring up. As we beg, she say this boy, people wey know this story, they go know say I no dey lie. As we beg, she say this boy don dey spring up. May beg. Foolish ones. Collect put down. They go kill person because of property. Wow. Guys, come on in. For you to get belle na me, boy, say my own na money don pass. You I dey find where for talk about it. No go see another church carry am go. Huh? Na Jeremiah church. That make you come out that time say Jeremiah. Please get what mama. No, it's a Guys, let me start from where this idiot for talk about my brother. That which is that black guy when he show now. May I show you guys the picture? You see this guy, guys? I'm sure I don see am for on her page. For her page, I mean to say, this guy so. This one, this guy na him senior me direct. This picture una dey see so na old picture of my brother when he, the time he take dey Nigeria. This guy so, eh? This guy graduated from Igbinedion John University. If you know, you know. Igbinedion John University for Benin. That school, eh? No be a poor man school. That school no be poor man school. This boy, so this my brother, so he graduate from Igbinedion John University. Who sponsor am? Na KO, na Mabel Osifo. Na him sponsor this my brother. throughout her university days. You bin join university, na this guy. This boy read accident and emergency specialist. Na this boy be for America. Right now, this boy based in America, Texas. Na he based. Somebody has written there is my friend there in US. Okay, you see? On the comment section. Yes, yes. Abba, you said he's your friend, yeah. Please, he is my friend here in USA. You see? I'm not lying. Vera, you dey hear? This my brother so. Na USA na he dey. He live in Texas. He finished, he graduated from Igbinedion University. Mabel Osifo na he sponsor am. Mabel Osifo na the senior sister to this guy so. Na him senior this boy so. When he dey tell una say na this boy na him senior Mabel Osifo. That one na lie. Guys, see her uniform. This one na when he even dey Nigeria o. Una dey see am, make I view am, make una see am. See am? See, look, see her doctor uniform. See am? He graduated as a accident and emergency specialist. Na him this boy read for Igbinedion University. Na Mabel Osifo na him sponsor him. See am? When Vera dey there, dey make mouth say he no help any of his family. Who tell you? Eh? Who tell you that fake lie when you dey talk? Vera. Guys, see am. See her uniform. Doctor. Na that doctor na she still dey work for America when she dey so, for USA. So, after he graduated from Igbinedion University, my sister sponsor her. Take her to US, take him to USA, I mean to say, him. See am, na my sister na him take am go USA when he dey so. He no pass land o. He no pass Libya road o. Na up na he fly. He fly up. Who sponsor am? Na Mabel Osifo. So, he talk say, another one when he still talk say Mr. Osifo, Eliab Osifo, say he dey illegal for Austria. My brothers, my sisters, na lie. E no dey possible make person dey illegal for Europe without say police never hold am. E dey live for how many years now for Austria here? Guys, I have the evidence here. See am. Who dey illegal? Dey receive letter. E dey get medicine, e dey get address. E no dey get address. E no dey receive letter from anywhere, from any office. Guys, this is the one of the letter from Eliab Osifo. Una dey see am well. See am. Herr Osifo Eliab. Strasse, see am, Feldkirchen bei Graz. You receive this letter at 9/9. You see, 2020, 14th 7th 2020. 14th of July, 2020. Now you see this letter. This na one of letter from Eliab Osifo. Vera still talk say, I get many, I just come here, come prove like three to four points for you guys about wetin Vera talk wey no be truth. Many of them just, everything wey he talk there na lies actually, but I just want to prove only these four or three points for you guys. This one na their marriage certificates, guys, for Austria. You dey see am? Who dey read Dutch? Who know say you dey read Dutch? You go fit read am. See am. Heiratsurkunde, which is marriage certificate. Feldkirchen bei Graz, Steiermark. Una dey see am? Marriage certificate. Wey dem take marry here. Una dey see am? Make I still show una for the one wey dem take marry for Italy. This one na number 2 now. Number 3. This one na the one dem take marry. This one na their Italy. This one na the marriage certificate. Italy marriage certificate. Na im be this one. Una dey see am. Guys, una dey see am. This one na the Italy marriage certificate. Na im be this one. Why this one na Austria own? When dem take marry for Austria. He say e dey illegal. Who dey illegal? Who dey illegal for Austria go get marriage certificate? This marriage certificate wey you dey see so is more or less like visa. If you get this thing, you can present it anywhere. If police control you, you bring out this marriage certificate. It's very powerful. They go let you go once. Who dey illegal for Austria dey get this kind thing? Guys, me I dey let una know say me I no dey believe. I know say my sister fan una no dey believe o, but their mumu, Vera mumu followers, na I dey show this thing so. Na dem I dey show this thing so. Make dem know say their person, their madam dey deceive them. E dey deceive them with lies. E dey feed them with lies. You see, ah? Me, I be Mabel younger sister. I no pass Libya road come. Mabel arrange gboge visa, correct one. Now I take come here, na up now I fly come. Who do am? Na Mabel. She say she no dey help any of her family. Says who? Says who? Guys, my senior sister, when e show una, that one na my senior sister. Who dey suffer dey get that kind body? Una see as that woman get body. Who dey suffer dey get body like that? That woman be like who dey suffer for una eye. You say you marry native doctor. Hey, Vera. Vera with so much lie. Vera with so much lies. Vera with so much lies. He's not happy. Mabel frustrate Okay, ma bring her down. Yeah. that girl. You still be your sister. Allows Why is it not playing? She no fit bear and collect 15,000 euro for that girl. Is that a good sister? 15,000 euro. Now you collect with that girl. Come be jam man when you want marry her. Make her continue like Mabel say, "Lalai." Mabel send that girl go road work. Make it go work with pregnancy. Who be the girl? Who be the girl? Papa is nowhere to be found. Hello, Mommy Mary, you are welcome, mommy. Nowhere to be found. E no get where. Omo no wan dey live like who no dey live. Because e dey look like who no dey live. E dey regret why e stay with the same Austria with that girl. Mabel dey use her own take dey worry that girl for Austria there. E na the advice wey I go give una. If you know say you know the kind of Na me be the Mabel younger sister wey she dey talk so. No be me, na me dey here so. Wey you get, e dey abroad. Guys, na me be the Mabel younger sister wey dey talk so. Your father na wicked father, na wayward father. Na lie. This woman na lie. Na e full her mouth. Guys, share, share, share this live. Share am make e reach Vera hand. Na me be the younger sister when she dey talk so. I no pay dem for my sister. There is no way my sister go ask me say make I pay shishi. That is a big fat lie. I no pay dem. I no pay anything. See me, na me dey here so. When he say, na so I carry belle, na so I see one, I wan marry one man, one oyibo man. He say no. Big fat lie. Big fat lie. Yes, na my sister na bring me come Europe. I fly up. He arrange better correct visa. I no come here. I no come here come suffer. I no pass Libya road. I no pass Libya road, guys. Na up na I fly. I no pay shishi. Na me be the person. Na me dey tell una the truth. So I dey let una know say everything wey Vera dey talk na lie. Big fat lie. Oh, Vera. You just wan grow your page. You wan grow your page. With lies, abi? Guys, people can lie for Africa. People like Vera, they lie for Africa. No dey the same country wey you dey. If you know say you get the kind mama wey e useless, wey e wayward, no stay the same country wey you dey, because bad life wey you fit live before must surely affect you. Even life, wayward life wey you fit live way back when you never come, e must affect you. Na wetin dey affect Mabel sister so. Wayward life and useless life wey the sister fit live, when e come say come, e still carry am dey live the same wayward life, na im dey affect the sister so. Big fat lie. Na me be the sister wey dey talk so, see am. Guy, I no fresh for una eye? I be like who dey suffer? I be like who dey suffer? Make una see me, guys, see am. I wan prove una wrong. Una don even know me sef. Una don see me first. See am. See am. I dey, see am. Make una know say na lie na Vera dey talk. Lies. See am. Me, I be like who dey suffer? Na dem Mabel take finish am. Dey send people after am. Dey lie lie for im head. Dey make sure say make that girl for no better pass am. She dey oppress that girl, make that girl for no. Na so dem dey do. If you know say you get bad mama, you get bad papa, country wey e dey no dey there o. Because in life wey life no take better, if you come there, you go make sure say make you no better. Abeg, make I show this, make I share this. I wan make Vera see this live video wey I dey do so. I wan make Vera see am. Go work your money, pay am. Make you see me. Make you see. Na me, Vera, na me be the sister wey you dey talk so. Na me. Na me be the Mabel younger sister wey you dey talk so. He say that his sister no know wetin Mabel dey do for am. He say his sister no know. He don't have an idea of lie and monitor wey Mabel dey. After he don useless am finish, the lie and everything wey Mabel still dey put for here, make for no fit meet up, make for no fit better. My dear, if you get wayward and useless father, if you know say the man no dey useful, Guys, na lie. He don come for abroad, he don come abroad like 15, 20, 30 years. My sister, Stay where he dey o. She has been a very good sister to me, guys. No, me I no dey believe this thing wey she dey talk. She has been a very good sister to me. She dey advise me. Even this course wey I read so, wey I dey take dey work so, na my sister na im advise me. My sister pay, e pay assistance. When I tell am say, ah, this Dutch, e hard o. I'm not sure say I go fit use am go school. She tell me say, no worry, I go pay assistance. I go give you assistance wey go support you. And she did. She give me assistance. She pay the assistance throughout the course. She pay am. Guys, if no be Mabel Osifo, this course wey I read so, I no fit get the ideas. I be no fit reason am say I wan do course. No. Na she tell me, na she give me the mind, na she tell me say do am. Cleaning job wey you dey do before, e no good. Go school, read this course. E no too hard. I go give you assistance. I go support you. And she did. Me I no dey mind wetin Vera dey talk. Na lie na Vera dey feed una with. I do the course. To God be the glory. I pass. I get the certificate, and now I'm working as an assistant. See am, guys, it's Mabel Osifo power. Na I take do this course. She assist me. She assisted me. Any Dutch wey I no understand, I go ask am, "Mama, wetin be this?" She go tell me. Me I no mind wetin Vera dey talk. Lies. Lie. My senior sister is living very, very, she get her own house. Dem no dey live rent. Our family no poor at all. E no poor. We no poor for our family. My sister no marry native doctor. For where native doctor care? For where? Where e for dey happen? Even mad woman sef go gree marry native doctor. No talk of a graduate. My elder sister is a graduate, and she married a graduate. My own husband is also a graduate. Throughout my secondary school days, is Mabel Osifo na sponsor my secondary school. School wey rich people dey go, na me I go, Notre Dame Secondary School. If you live in Benin, go search out for that school. Notre Dame. Na private school. Mabel Osifo na sponsor me throughout university, throughout my secondary school. When I finish, I come say I wan come Europe. Na she take bring me come Europe. I no follow land. During my secondary school days, my school fees, everything, my break feed money, money wey I take dey buy, if we dey break, money wey I take dey buy food. Na Mabel na dey pay am. Na him dey send the money come. Guys, our last born, na still daughter that one be. That one wey dey tell you say e dey do blogger, say e dey suffer for Nigeria. That guy is a graduate. Na medicine na he read. He get his own chemist. Even as he dey hustle dey go, he still get his own chemist. He get his chemist. He still dey go school, dey join. Who dey sponsor am? Na Mabel Osifo. Una no dey believe Vera lies. Lie na Vera dey talk. Everything she go sit down for that her chamber there, dey talk. I go even dey laugh sef. I say, ah, is this woman mad? How is that possible? Person go just form lie, forge lie, forge am, forge am, just to get population, just to get attention from people. Eh? How is that possible? Hey. See, eh? My senior sister in Nigeria is living perfectly well. See, eh, when I go check that picture, when I view am, see how she get body. See as she get. One day I go post her picture for my page. Make una see am. Who marry native doctor dey be like that? Na Jenny, I will go. Guys. Jare. So, hi guys. Hi, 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 hi. How you all doing? KO family fans, are you guys here? This is my younger sister. This lovely woman. Hey, people go see that one. More una dey saga her, more she dey progress, more. More she dey go higher. When I continue. You know, my sister was very much pissed when she came in, and yes, we've been communicating a lot on phone, and I've been calming her temper down. Say, which kind of nonsense be this? Which kind of nonsense be this? You know, most of the things wey be say that idiot dey talk, na just lie, like all of them literally, na just lie. She just dey miss. If me, I dey watch herself, I just dey laugh. Na so me dey laugh too. Na so I dey laugh. He say, my younger brother and my senior brother. Can you imagine that? My younger brother, I literally sponsored him into secondary school. Igbinedion University, first he did a computer college, he did a computer school. Computer science, yeah. So because I want to know normal computer for him to be able to type. Okay, yeah. And then afterwards, and then he went to Igbinedion University. After he graduated from Igbinedion University, I made sure, single-handedly, made sure say he dey America. Today, I'm very, very proud of him because he's doing great. Now my younger brother, na him dey say na my Na your elder brother. Na he say na your elder brother. Na your I see him travel go Nigeria this recently. So you know, na him come talk say I say he dey suffer for there. Okay, so that picture na the one he snap when he snap from Nigeria. Yes. 2 months ago. 2 months ago, yes, on my platform. Say my younger brother is in. If una see house wey this guy build, you know, guys. So we don't just come on social media to brag, but some of the things my sister really was telling me, I beg, I beg. I won't debunk am. I won't debunk am. If you keep am quiet, people go believe am. This is, I told you guys we have a three marriage certificate. This is one of it. This is Austrian marriage certificate. We have also international marriage certificate. This is Italian marriage certificate. So, and the international marriage certificate, so in case we need this anywhere where they speak English, you didn't take that one, right? Okay. And according to her, for example, now I'm just here supporting my sister, all right? Actually, I don't have any time trying to like debunk what that idiot, that fool, that good for nothing. You know, she's not up to the spit I dey spit out. Okay, if she dey Austria, she see me on a good day, she go dey bow. All right, both of us are not just equal at all. Nothing compare. You don show them this now. Yes, I When you say Munachi, na another person name na e dey. Yeah. This is a letter addressed to my own husband, Yeah. to our own address. Even 2020, we just try to find anyone that is very old. This is 2020, 2020, as you can see, and you can see my husband's name. Yeah. You know, for example, I'm just here assisting my sister. It has nothing to do with KO Family Program. And then you can see Divia Osifo Divia Munachi. You will see it there. You will see it, Osifo Divia Munachi, for example. Yeah, yeah. Yeah, because he said na another man you born am for. Make dem see say na Osifo name. He said I no fit. She's just a big time fool, you know. Nobody mind her, but she's just a mental patient. I just imagine how she go just sit down dey. Yeah, very all these lies wey dey come inside. She no know me, and people wey dey give her information no know me too. They give her wrong information. Yes. I no know me. You know say this grass wey I dey so, most of them no know me because I no dey associate. Yes, yes. I no dey associate. Most of them no know me. You can see Osifo Divia Munachi. Na you dey see here so, Osifo Divia Munachi. Na Munachi na you dey the last. Yeah. Eh? You know, just to support my sister. You understand what I mean? You know, so because she dey talk say she dey power what. No, I dey vex as I listen to this live video. I dey vex. I dey vex. I say, I tell my sister, I say, come out, come defend yourself. Tell them say na lie. She say she no wan come out. I say, okay, if you no wan come out, me sef, me I go come out. Yes, sir. This one is getting too much. Yeah. If you keep this woman quiet like this, she go think say na right. If, as in, people go dey believe her. Believe her, say na true, na true. So almost everything she's been saying is just a big fat lie. Big lie. Just a big fat lie. See, since I don't know. Since I came into the country sef, I never even collected government's money. The only money I've ever received is Finanzamt, like that money they pay every child. That one is normal. Every child. Yeah. Say government pay me. Even I said it on my platform once also, just to encourage my people that only once when I say I wan go IMS. Yeah, you said they come say make I come sign Arbeitsverweigerung. That time they come say, I say I wan take break. I wan take leave. I wan just sit down, make I spend quality time with the children. It was even when shortly after Manfred died, I said I want to relax. You know, I no wan work for this period. Make they just give me just 1 month to just stay at home. They call me, say make I come sign Arbeitsverweigerung. Arbeitsverweigerung is that there is so much job everywhere. Say me, I refuse job. So if I refuse job, that means they are not going to pay me. Yeah. You understand? Yes. So I never even collected. You can go to IMS and find out. I no dey collect government money. See, guys, if you know, if you dey Europe, for those of you wey dey Europe, if you dey Europe, you go know say if you dey earn well, you no dey collect any support from government. Me, I dey pay extra now. They no go gree support you. I dey pay more than 300 euro extra tax I pay. And then after the February or March when I do my this thing, I will come pay more. The tax wey una dey pay, say na im dey take dey support the people wey be say Yes, now. they no too get. I tell you. Na im government take dey support people like Mabel Osifo now, they dey earn much, they dey work well, they dey earn much. So the tax wey they dey pay, na im dey take dey support other people wey be say they no too get. You can ask Austria. You can ask. I pay literally too much. Anybody wey dey Europe, they go know. If na Germany, Austria, you go know. Na the same law they get. For so much salary, you pay extra. You pay more. You pay a lot of tax. If you are having two jobs or having three, yeah, of course. If you go seek for help, they no go mind you. They go tell you say you dey earn. You dey earn enough. Vera say na government dey support Mabel Osifo. He say na government dey support you. He say everything wey you get, say na government. Hi, Jesus. Some people can lie o. Oh my goodness. Oh my goodness. My mother has visited abroad many times, even before she died. I made sure my mother was already very well secured, even in Nigeria. She wasn't living in the village, let alone my younger ones to suffer. You know, you want to disturb now. Popola. Guys, me, I no dey believe that girl, that woman. Girl, she's just mentally not okay. She's mentally not okay. She's not okay because we have a patient like that. She's mentally not okay. And me and she no dey reason well at all. Me and her no be mates. Me and her no be mates. You see, eh? No, I no dey believe that girl. Na small change. Na change. Na im dey shake for pocket. You understand? Na change. Na im dey shake for pocket. Nobody dey brag. Everybody still dey hustle. We still want to make more. You no understand? We want to make more. They say you've passed Vera 100 times. Yeah, 100%. Too much. Too much. Too much, guys. We are not bragging. We are just working harder and working harder. We are just working harder. Hey, if you still dash me, I will collect for real. Una no dey say my sister no dey sleep. In the midnight, she dey online. She dey hustle. Any corner, in TikTok o, Facebook o, Instagram, she dey anywhere money dey, na she dey go. She dey hustle. Ogwali o, na dey call her Ogwali o. Ogwali o. Ogwali o, na my sister. She dey hustle. She dey work hard. You know, all those hard wey she dey work, so all those things wey she dey do, na she take dey get all those things. All those house, all I no dey lazy. She no dey get any support from any government. No, like never. Government no dey gree support people like her. They no dey gree support her. Like, they will first tell you say, make you bring your landed property. There is a form you will fill. Yeah. Yeah. Even as I stop work that period, I say, okay, make I just go apply. They just say, okay, this, put your net worth, put your landed property, put your, if you have a building in your altar, if you have money in account, and you must put it. You must put it. You must put it. And once you put